Fabro. Díaz. La dejó el Benítez, fue en el área de Libertad. Viene el centro, Santander. ¡Gol! ¡Gol! Pelota que vino para Paniagua. Benítez para Paniagua, linda jugada, Guaraní para el segundo. Allí está Paniagua, es el segundo, Paniagua, ¡gol! Miguel Paniagua, el capitán aurinegro, y su sana costumbre de hacerle goles a Libertad. No convierte seguido Miguel, pero cada gol suyo tiene un toque especial. Aquí subió como puntero derecho, ganó las espaldas de todos y definió por bajo contra la salida de Baba. Y Guaraní a los 21 minutos del segundo tiempo le gana Libertad por 2-0. El segundo obra de Miguel Paniagua. Qué gran gol, qué buen jugador es Paniagua. Qué bueno es cuando un volante llega de frente, cuando un volante llega con todo el panorama. La habilitación de Julián había sido excelente y la definición de Paniagua también. Es un jugador que sabe. Escapó del Orgio, la pide Paniagua. Gran pase de Julián para Paniagua. Allí va a esperar la devolución Paniagua. Dejó en el camino a Román, va Paniagua que se cae. Dejó seguir el árbitro. Santander para Fabro, habilitado para el tercero tiro. ¡Gol! Volvió Johnny, volvió Fabro y la hinchada aurinegra está feliz. Gol de Fabro para liquidar el partido. 29 minutos del segundo tiempo. Fabro pone Guaraní 3, Libertad 0. Qué gran gol de Guaraní, comenzando con esa jugada individual esta que estamos viendo de parte de Julián Benítez. Ya pica Paniagua para recibir el pase. Todo bien en la jugada de Guaraní, todo bien hecho, todo hecho con precisión. Aquí una... Quiere la goleada, viene el centro, Paniagua, la chilena es un golazo. ¡Qué golazo! ¡Qué golazo acaba de hacer Paniagua! ¡Gol! ¡Gol de Guaraní! Ya no hace falta nada más en el partido, que lo termine Carlos Amarilla. Paniagua acaba de justificar la presencia de todos los hinchas en este estadio, en una tarde lluviosa de frío. Ahora ya nada importa, si total acabamos de ver este golazo de Miguel Paniagua. El cuarto de Guaraní, el segundo de Paniagua. Goleada, festejo, lucimiento y encima este regalo de Miguel Paniagua para el cuarto gol. Eugenio Morel.